Huria naniha holongan itu hata tapasada marohata dohot pikirata tamulai ma parminggota marede mahitasian bukuede nomor 45. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, natumo palangit dohot tanoon. Amin. Patugijang matohang muna, hamu ale akka harbangan, patugijang mahamu ale akka pitu sian narobi, asa bongot raja ni hamuliaon, ise ulaning raja ni hamuliaoni, ima Jahoba nagogo jala ulu balang, Jahoba ulu balang di hamusuon, patugijang matohang muna, hamu ale akka harbangan, jala patugijang mahamu ale akka pitu sian narobi, asa bongot raja ni hamuliaoni, ise ulaning ibana, raja ni hamuliaoni, ima Jahoba Sebaot, ibana do raja ni hamuliaoni. Haleluya. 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 Martang yang mahita alea manami jala debata nami namado moliate dohami tuhosian nasa rohanami ala disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus napaluahon hami sian dosa dohot hamatean hupangi dohami sai patiur jala rajai marohanami marhite-hite tondi parbadiai asa unang hu rohanami midahamat hamet metonai urupi hami asalam hutanda hami ibana raja naung roy si sobaon ni sadok jolma na dilihat portibion. Amen. Marende mahita.
Tangihon hamuma patik ni debata imana tersurat di Filipisada ayat 27 sahatu 20 alu. Asal tu barita nauli ni Kristus ma pahobar hamu parsauran muna asa huida di hamu dinaro iau manang hubigit taringot tuhamu tagan padau-dau dope pabua na hot hamu jongjong di bagasan hasadaw ni todi jalarap marukil marsada ni roha maka porsiai barita nauli tung unang maulo hamu mapambibiaran ni akka alo diagia ahape tadani hamagoana madinasida alai dihamu tadani hangoluan do jalasian debatadoi atong rak mangidogogo mahita tuamat ta debata mangulahon patik nai martangiang mahita ale Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulahon patik. Tapauduk bema rohata diadopan ni tuhata tatopoti madosata martangiang mahita ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang hodo na patupahon hasesan ni dosa ni halak na dangolon marhite-hite anak kaholongan ni roham saya si maroham dihami akan mangarsak ko dosa nami saya sahapi ma tu bagasan rohanami hasesani dosa nami i lehon ma tuhami to dimna badiai asa unang ganggu rohanami diisi ni roham alai asahat rohanami marhapor siaon laho manggotapon nasa dosa dohot roha portibion
Asaho pasat hami diri nami Tuho. Gabi pilihan na mangulu, jalan abadia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigi mahata baga-baga taringot Tuhan sesani dosata. Isebe mangulahon akan nanipil ni debata. Debatado nama mitori. Isedo nama dabu uhum hamagoan. Kristus Jesus do naung mate. Alay dadaholani naung mulak manguludo. Jala disiamu ni debatado iba na mangodihon hita. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Tabigi ma puji-pujian sian kor inahana.
Tabi gema hatani debata epistel di minggu sadarion imasian Jesaya pitu ayat 10 sahatu 10 onom tajahama secara responsoria. Akup ni didok Jehovah madok si ahas songonon. Pangido sada tanda di hosian Jehovah de Batam. Pangido sian banua toru, manang sian banua ginjang sahali. Jadi nina si ahasma dang ulo au mangido asa unang huujumi Jehovah. Jadi nina Jesaya ma uatangi hon hamuma ale pinopar ni si David dang do pesai hamu paururu hon jolma doho do de bataku naing lojan muna. Dibaheni apalai Tuhani sadiri ma mangalehon sada tanda dihamu idama gabagabean ma sadana marbaju jala tumubuhon sada anak jala bahenon nama guarna Immanuel. Mantega doho situa ni loba panganonna paima di boto mambolokon najat jala mamilit na denggan. Ay taganso di boto dakdana kidope mabolokon najat jala mamilit na denggan tarulang matanoi na nirajaan nina dua raja hinabiaran mui. Songoni masahatna martua doakan na tumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Tabi kema lagu puji-pujian sian kor ina Kamis.
Lahati dakon maha porsiautai, songonahi nati dakon nidongata saha porsiaon disadok portibion rap mahita madok. Au porsia di debata Jehovah ido ama parguguna suatu dosan natu mo palangit dohota noon. Au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai iman nantin muhon ni si Maria nagabi-gabian santon di porbadia ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni silatus na mate terpajal do ibana di hau pinorsilang na tua tubano toru dung ditanom na mulak mangulu di hari patoluhon na manaik tu surgo lahu undul tu siamun di bata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana ulak suku tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsia di tahun di perbadia jala adong sada huria na badia huria atau panih dohot dihasesani dosa dohot dihatai na mandok mulak mangulu do sugut daging ni halak naung mate dohot dihanguluan na sora sudah. Amin. Tikting HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Nama minggu, Apen Popaton, 10 Desember 2022. Topik minggu, sambutlah dia yang dijanjikan Allah. Manang, tomuma ibana pinar baga-baga ni Jehovah. Sada, hasil rapat Uria. Hasil rapat Uria tahun 2022 akan diadakan pada hari Minggu 11 Desember 2022. A. Disetujui program Huria, Dewan Koinonia, Dewan Marturia, dan Dewan Diakonia tahun 2020 sebagai berikut. Rencana penerimaan tahun 2020, persembahan rutin Uria, samliar 100 onop itu, 1.750.000. Rencana belanja tahun 2023, 2M, 20 sia juta, 784.400 rupiah. Penerimaan rupa-rupa rencana penerimaan 2.202 juta rupiah swadaya program dewan-dewan. Dewan Koinonia 512 juta 150.000. Dewan Marturia 177 juta 500 rupiah. Dewan Diakonia 640 juta 533 rupiah. Catatan melalui pimpinan rapat. Dalam hal anggaran akan direalisasikan sesuai dengan kebutuhan-kebutuhan penting dan selalu mempertimbangkan keadaan keuangan. Tidak keharusan memaksakan program untuk mengeluarkan anggaran. 2. Seluruh dewan, seksi-seksi harus bekerjasama mendukung kegiatan gereja dalam hal mencari dana melalui kegiatan yang dilaksanakan gereja untuk mendukung jalannya seluruh program. B. Rapat Huria menyetujui pembentukan panitia ad hoc renovasi atau perbaikan gereja dan gedung fasilitas. Kepanitiaan ini akan dilengkapi dan yang ditunjuk atau terpilih dari yang hadir dalam rapat Sintua Karmel Tapubolon, Jandri Simanjuntak, Tumpal Simanjuntak,
John Tambunan, dan Insinyur Guntur Sinaga. Diharapkan segera melengkapinya, SK dan masa kerja diserahkan kepada pimpinan jemaat. C. Pending untuk panitia Pesta Gitolan 2023 karena belum ada yang bersedia. Dalam hal ini rapat menyerahkan kepada para tahun panitia Pesta Gotilon akan dilantik minggu pertama Maret 2020. D. Langsung tahun profesionalisme, penata layanan, dan pelantikan panitia tim kerja program bersama. Pasca Raya, aksi sosial bersama, malam pujian-pujian, seni dan budaya diadakan minggu pertama Februari. 2. Pandidion Nabadia, Mahradumuan untuk tahun baru sada Januari 2020 di hari Minggu. Pandidion Nabadia tu akka yanokon nihuriata di Patupa di hari Minggu 8 Januari 2020 di Parmingguan pukul 10 WIB. Perguruan dohot pendaftaran di hari Jumat tanggal 6 Januari 2020 pukul 10 WIB. Asa dibuan surat pengantar sian sintua wilayah, fotokopi akte nikah, dan fotokopi akte lahir. Tolu, pembinaan dohut pelatihan sentralisasi keuangan. Ombartu surat Epurus HKBP nomor 1506 garis miring L16 garis miring 12 garis miring 2022. Dut surat pereses nomor 610 garis miring D.8 garis DKI garis miring 12 garis miring 2022 nang di Patupa pembinaan dohot pelatihan sentralisasi keuangan naman dohoti IMA Pendeta Resot, Sekretaris Huria, Bendahara Huria. Pembina ini nang di Patupa IMA di hari Senin 10 Desember 2022. Tempat AKBP Cijantung pukul 8 sampai dengan selesai. Tatang yakon mah asa dengan mardalan pembinaan ini. 4. Natal 2022 dan Tahun Baru 2020. A. Jadwal ibadah dan tahun baru IMA. Sada Natal keluarga tanggal 20 Desember 2022 di rumah masing-masing. Malam Natal Bahasa Indonesia tanggal 24 Desember 2022 masuk pukul 10 WIB. Bahasa Batak masuk pukul 10 siang WIB. Natal pertama, perjamuan kudus, bahasa Batak, masuk pukul 6 WIB, bahasa Indonesia masuk pukul 6 WIB, bahasa Batak masuk pukul 10 WIB, bahasa Indonesia masuk pukul 10 WIB. Natal kedua, digabung dohot Natal gabungan, IMA tanggal 26 Desember 2022 masuk pukul 17 WIB. Ibadah malam tahun baru bahasa Indonesia masuk pukul 10 WIB di tanggal 3 Desember 2022. Bahasa Batak masuk pukul 10 siang WIB di tanggal 3 Desember 2002. Tahun baru tanggal 1 Januari tahun 2023 masuk pukul 10 WIB. B. Pilihan Tujolo lau mendukung akka haperluan tu perayaan Natal 2022 do tahun baru 2020 nang tapatupa papungu pilihan Tujolo IMA di hari Minggu sadarion tanggal
10 Desember 2022 tapasatma peliani di Bagasan Las Niroa. C. Natal keluarga. Partureni acara Natal keluarga di Bagas Tabe ima di tanggal 20 Desember 2022. Boima di Pasaha di hari Minggu tanggal 10 Desember 2022 di Parmingguon Namanogot Arian Dut Botari. Laos Mariteon Pinangi Doma Tusude Ruas Asa Patu Pohon Ibadah Manang acara Natal di Bagasta Bima di tanggal 20 Desember 2022 Naro. D. Ulaon Nabadia di Patupa di Bagas Tabe. Tuhita naso boidohut di Ulaon Nabadia di tanggal 25 Desember 2022. Tarlumobi matu akka ruas Namar Said Dut Lansia. Di Patupa Huriata do Marulaon Nabadia di akka Bagas Tabe. Ulaon Nabadia di Patupa di tanggal 26 sampai dengan tanggal 30 Desember 2022. Asa di Paboa matu akka sintua wilayah Nabe. 5. Pelean bulanan Manang Toktoripe. Mariteon gereja man nosoi ruas ni Huriata asat tapasat ma pelean bulanan Manang tahunan songon tanggung jawab ta tu Huriata nagabe lahop pada kasipon pakobasion di Huriata. Onom Dewan Koinonia dung sidung titingon tabegema sosialisasi sian panitia gabungan ima nanaeng di Patupa di hari Senin tanggal 26 Desember 2022. Pitu Namar Bagas titing parjolo do titing paduahon. Nai manjalo pasu-pasu perbagason ma Alpatara Partogi Hutagalung Sarjana Teknik anak ni Amata Sultan Penusunan Utagalung Sarjana Ekonomi tubuh ni nyata darah sekawan Boruta Barat Nahinan alamat Jalan Komplek Marinir nomor 62 Kelurahan Rangkapan Jaya Baru Kecamatan Pancoran Mas Depok masuk wilayah 15. Ruas ni HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu Dut Orwana Lolo Depila Oktohana Hutagaul Sarjana Teknik Boruni Amata Sintua Sorta Liman Hutagaul Tubuh ni Inata Insinyur Sepeni Rayana Boru Saragi alamat Jalan Sisinga Mangaraja nomor 190 sampai 102 Kelurahan Pematang Tanah Jawa Kecamatan Tanah Jawa Kabupaten Simalungun, Sumatera Utara, ruas ni HKBP Tanah Jawa, Resort Tanah Jawa, Distrik 24 Tanah Jawa. Pemasu-masuan perbagason di Patupa di hari Rabu, tanggal 21 Desember 2022 pukul 10 WIB di HKBP Tanah Jawa, Resort Tanah Jawa. Walu, ruas Napinda. Di hari Minggu Sadarion 10 Desember 2022 Nungapinda Hugo Nenggolan Sarjana Teknik alamat Jalan Karangjaya Tolu RT 00 Sada RW 003 wilayah 14 pindah tu GPIB Pasar Minggu. B. Keluarga Sintua Insinyur Konradin Sapesiaan Inata Pitta Boru Tapubulun alamat Kompleks Batan nomor 7 Pasar Minggu wilayah 4 pindah tu HKBP Mahanim Pemantang Siantar Sia Dakdanak Nasorang di bahasa-bahasa tuata dosa dadak danak boru di hari Senin 12 Desember 2022 di keluarga Monang Parulian Triano Lumbantoruan Sarjana Teknik Inata Mariana Septiningrum Boru Simamora Sarjana Ekonomi alamat Gang Halisan RT 008 RW 00 Sada nomor 48 Tanjung Barat Jagakarsa
Wilayah 2, Ipasdo dakdanak songoni nang natorasna. B. Di basa-basan tuata do sada dakdanak buru na di hari Minggu 10 Desember 2022 di keluarga Sopar Peranto Marpaung Inata Ivana Borus Tanggang alamat Jalan Batu Belasada nomor siopat D RT 010 RW 004 Cipedak Jagakarsa masuk wilayah Walu Ipasdo dakdanaki songoni nang natorasna. 10. Ruas Namonding. Nah di hari Selasa 10 Desember 2022 nunga jumolo moding Drie Nepilin Boru Purba umur 41 tahun alamat Pesona Kayangan Blok C P12 Depok RT 007 RW 027 wilayah 15 tatangyakon mas asatibu tarapul keluarga namarsi taononi titing nasojinahon dohut parepengon ni huriata boi mata jaha di titing naung di parade huriata songonima titing dihita di bagasan saminggonon Horas. Shalom. Puji Tuhan. Ison napinar sangapan amang padita Adventus Tambun dot sude kaparhalado na holeng mahami ruas HKBP Pasar Minggu nah hadir di son nang soni ruas namad dohoti acara ibadah tahun melalui streaming live streaming diinginan nabe. Di son kami jongjong Situa Pensiun MH Simanjuntak mewakili panitia perayaan Natal seksi lansia Amadot Paropuan Imana niuluhon ni amang GM Pardede lau patakason Natal paduahon ima natar surat di tiktingta nomor 5 adong tabel di situ tabel nomor 4 mah Natal paduahon ima gabe Natal gabungan Natal lansia ama dot paropuan jalalau mengundang sudah hamu ruas di Pasar Minggu Batar Lumobi tuh keluarga muda keluarga generasi penerus pelanjut huriaon pihaduan nama saya perlu do marsaur dot ama ina lansia di ruas tahun asa ria mahitaro dia Natal paduahoni tanggal 26 hari Senin pukul 10.07 sore di gereja tahun. Tema ni Natal bahasa rupa dot Natal umum ima maka pulanglah mereka ke negerinya melalui jalan yang lain. Nungastong takas di jamitahon isedo halakon isedo mereka sia dia do parona jala dan mungkin on mereka on naso berharap di haroron itu hatai jala adong do dewa na meneliti mereka on manang na ahli astronomi dari timur atau Parbinoto Sian Purba orang Majus ima kemungkinan domba-domba Israel yang hilang
Woi mai yang terbuang ketika yang pertama, atau bangsa Israel yang terbuang kedua kalinya 70 tahun di Mesopotamia. Dan para peneliti cenderung menganggap mereka ini adalah yang sudah pulang ke Yerusalem, kemudian terpaksa diusir lagi dari Yerusalem, ala mereka melakukan kawin campur dengan bangsa Mesopotamia. Jadi lungun-lungun do halaki molo tajaha di kitab Ezra bidu 10 masih lungu situ tu do molo halaki sude nama menamuli tu bangsa Sileban ikon mula HP Yahudi do imana sesungguhna naro sian pembuangan ay ikon mula tusan. Jadi atar halakom mara nina peneliti na masihol naeng mamereng Mesias na tubuh di Yerusalem di togu debata mai mana melalui bintang Bethlehem sa mai mana tuson alai didok debata unang mamula kamu sian jalan nasional, ambillah jalan yang lain ningna asa hitape saya terus do di lean dalan manang bohape pangalahoni aka situasi manang na covid manang na pamareta saya dong do dalan di lean dari bata ima temata tong sarupa tuhun nata umum subtema ima kiranya kedekatan para lansia, ama dan ina menjadikan Natal ini sebagai jalan kesatuan yang semakin mempererat di dalam Kristus. Ido asagomos pangidon nami tarlumobi itu keluarga muda na potensial asama dohoti pestai. Hanondung sidong acara ibadah, hadong do dipatu pahami acara ramah tamah, dot acara hiburan di ruang serbaguna. Jadi tu manangise pe nak lao pasidohot mengisi acara hiburan imanakin keluarga muda dong do potensi boy menghibur lansia dot ama dot parukuan ina misarana neng marede solo mana vokal grup manang na deklamasi manang puisi ba mendak romamu tu kami mendaftar nama tu amang perem silalahi di mana koordinator seksi acara ramah tamah dan hiburan. Jadi saya itu horas nama kita tujulanon laho umar lasni roha di Natalon sayang giatma di padau debata sude aka halangan di hita na naeng mar pesta Natal hodol di tanggal 26 Desember salinai 26 Desember sore pukul 10 pitu buti masyak kami moliate jala horas menita salutna. Tabigema lagu puji-pujian dari Korna Posobulung.
Arede Mahita, Huhut, Papungu Pelean. Amen.
sada marwata martanga kita. Dame na sumurung sia saluhut na roha, ima na maramoti ate-ate dohot pikiramu nabe, di bagasan Kristus Yesus Tuatai. Amin. Horas jala selamat apen na paupatoma dihita saluhutna. Damang do dainang hata ni tuata ima di minggu apen na paupaton ima nata surat sia surat ni Apostel Paulus na tinongos tu huria Rom bidu sada mamukamai sian ayat sada rodi ayat pitu ujahama dihita sokonoma didok disih au surat tinongos ni si Paulus na poso ni Yesus Kristus na tarjau gabe apostel jala pinapulik tu ulaun mamaritahon barita nauli nasian dewata ima di parbaga-bagahian diaka surat nabadia maritehite aka palirangonna taringot tu anakna Yesus Kristus tuatai na tubuh siap poparan ni si Daud ia dagingna naung gabe tadap anak ni debata na marhaguguan mangyuto todi na badia dungehe ibana sian hamatian sian ibana hujalohami asini roha dohot tohonan apostel mangalopokon panguluyon di haporsiaon tu rohani salut bangso alani goarnai sian nasidado nang hamu na jijou ni Yesus Kristus madapoton aka na hinaolongan na ni debata jala aka na badia na jijou nai na dihuta Rom hasini rohama dihamu do dame sia debata amata nang sian Tuhan Yesus Kristus ido sahana makadongan damang do deinang di bagasan Kristus sahab mahita dia palatikon ima minggu paupaton omma minggu apen na parpudi ati amang do taminang ima adorak sesahat kita tu perayaan Natal ima perayaan hari hatu tubuh ni tu hata Yesus Kristus alani damang do deinang mahite trupukta naung tabigenakin adong ma opat na naing pasaton na tuita di minggu apen na paupatonon na parjolo amang do taminang gidok tu hita isedo hita isedo au isedo hamu damang isedo hamu dainang isedo hamu akan aposo isedo hita naro di bagas coron omma na parjolo didok alani damang do dainang di bagas Kristus molo didok songoni damang do dainang molo adong songoni suku-suku tu hita na sidohonon na damang do dainang dang na parjolo na ing dohonon na tu hita alus na ima ima nakin isi guarta aha margata di dia tinggal hita aha ulauta aha karijota aha para profesita ise guarda dangon namang do taminang nanaing dohonon na parjolo atik pe amang do taminang ima cerikot do dihita songon tada inditelas ni dirita memang dang tapasuadaw ni amang do taminang iya inakin boy doi tada-tada halak marite aka tada-tada ni pengenali ima guarta margata alamata karejota profesita statusta dot akan asing tada-tadai memang sangat perlu songon na adong di katipita na adong di hita ganuk marsada-sada alani damang dot deinang na niholong di bagasan Kristus molo dihita halak batak
macai argado ate tarobo ate amang do tamuinang ate. Itu tahe argado dihita tarobo. Argado dihita pa didok disi argado dihita museng ima partuturon. Arga. Jalan macai argado dihita museng halak batak ima silsilah. Itu tahe. Itu. Argado dihita nakini doko tarobo. Argado dihita partuturon. Argado dihita silsilah manang garis keturunan. Siad dia do boy do honot ta ise hita. Jela siad dia do hita. Molo isuk kita siad dia hita do honot ise hita. Jela siad dia hita do honot ta. Alana damang do dei nang molo senario di dok do molo dang di boto tarbona. Jojot do di dokon halak nahon. Halak nadale teh. Alani damang daudang mungkin sonario memang nungas ada persoalan di hita halak batak terlubobi tu kapino parta dia amang dot tawinang. Mungkin akad dana sunaingon nunga masetorop dang maboto akaparturona. Dang diboto nakini dokon ima tarbona. Dang diboto be akka sisiliana. Apalagi molo disukul alana akka margaon adong go nomor nate hola marga nami do salah satu nadang nomor na ale ako marga na asing saya adong go nomor na itu teh apalagi molo disukun nomor 3 ibana di marga nai ay gudang do marga na mar nomor ulo do dana sonarion marga ho marga 5 juta nomor 3 ho dang diboto alani damang do inang molo adong do sonari suku-suku tu akan apa sonari nomor 3 mahonin na rupani manukun. Dungi dia lusinasida nomor sada nina ibana mangalusi mai dokon mo tadokko soni mulai dokon nomor sada boy do honon tikosi alana pangatusan ya kada dana sonaron alanya ay nomor sada di mana di partubu syakangan ibana idokan di dokon di mana nomor sada omma do honon damang do dai ala dang di boto be ima tarbona partuturona do sisilana. Alani damang do deidang di bagas Kristus. Jadi macai argado amang do tominang partuturon. Alasiani boy do tatada sahasahalak tarlubo bidihita. Boy tatada seorang. Alani adong masih ada cerita songono namang do tominang. Oh taringot tu sa dua ina ate. Akaina major honon alana tabudo akan namargere inaon ate. Adong mas ada ina dohonon di sada tiki pajupang mado sahala ina na marsiajar gabi halak batak. Basa do marsiajar halak batak. Alana na nilak niya matahon dang halak batak asli. Ate dang partubuna halak batak. Na niyain manang nayangkat manang nagabi iban baru ni razai ate. Pajupang malasida Roma ina lasadai. Di sapa mainai dongan na lasadai ima. Orasida. Betor tabuno galus na dia lusi ima. Oras matutu dia daku na bercu ina dungi masih suku nama biasa do ya teh habo kainang ate molo pajupak kamu masih suku no damu kan itu dah apalagi kita kalak kita molo ngai dokon bahora sida tidak patop itu masih sukunan molo nungi romai bana nakini suku ma ai buruah mu edahin nai mana romai bana mangulusi boru nai baho. Maaf teh, kita raja uluan manang ison na ibaho cerita don. Setungan no nari ay nabano amangon dang buy ma angkon. Angkon cerita biasa na mulo bar cerita bargak kudu bain. Angkon dang buy ya teh. Kon na ibaho do inda. Dang buy cita bunin na. Tahu. Na ibaho do ate. Ali maaf pa teh, dang nagabe maraon na teh amang teh. Buru na ibaho. Jadi dungidok buru na ibaho penasaran ibana. Disukum mamuseng masuk ay masuk tu dia do nai bahonon na. Ni nai mana? Ba Roma buru nai bahon ate. Ba idok imana? Ba masuk tu raja uluan. Itu teh amang. Karena otik saya dia baniat tu sadonyan. Oh, begitu inna teh. Roma dia buru nai bahon, nai bahon menukut tu inana sedai. Jika eda buru apa? Nah. Eda yang cantik ini baru apa ini? Dungi dia lusibana mak. Mulawi dah baru ni nai bahu. Nah. Nak si nai bahu kan, senari si nai bahu.
Oh, nai boru hati, ni nai mana museng? Alai saya suku-suku mah di bagasan rohana. Ai masuk tu dia do, nai boruhon. Ai jarang di bagaimana? Ade. So ni bepenya jarang ko ni bege borga nai boruhon apalagi margaku ade. Tabun. Alana piga-piga memang adong go wasta ison marga tabun. Alana pola piga-piga. Masuk tu dia do marga nai boru nai boruhon. Jala ibana pe soalak batak laki ni dokol tu buat gabi suku-suku di mana masuk tu dia do. Jadi daripada penasaran ibana di bagas sorana di barena yang mana malukut dongan nai masuk ke mana ida itu nai boru nai mahor ni nai mana marupani Roma boru nai boruhon mangalusi masuk tu amani boru ina setiap teh ngona hado na ado ira adon masuk tu amani boru ina masa masuk tu halak nasi ina gitu ni darupani ai boru nai boru hope ai nak di botol ai sopola dia tu si mana dope takas di mana paturona na di botona molo adong hata nai hata di jolo berarti manuku manadaut Indonesia ina kan apalagi molo idokon Indonesia ido dia tu si bana diripui bana pangguara ni nai borngon marawa anak ngasyakangan si boru maka didokon si nai boru ina amani boru maka didokon masuk tu dia nai boru tu amani boru ina kan alana dia korimana ipikir mana ima syakangan si boru ima nak cerita diripui bana kin omma nak namang ima jorupani teh omma rupani jonon sada cerita alani amang doa kadongan sa porsiau di bagus mula kita tutup buku. Saya cerita ini nak di suku ma isi do hita, isi do au, isi do damang, isi do dainang, isi do hamuna pos, isi do hita saluna punguliso. So takas do amang do tanginang di patah daun si Apostol Paulus do dirina di bagasa turpuon. Di do ibana, ya ibana ima naposo di Yesus Kristus. Apostol Paulus ima na pinili ni debata ibana. Jelas do didok di son matse takas do didokon. Jala molo hita isi bahita mah. Molo didokon si Apostol Paulus di son na apostol di debata do au. Na pinili di debata do au. Jadi sukum mari kita bu seksionario. Isi do hamu amang. Isi do hamu inang. Isi do hamu akana poso. Isi do hita na pungulison. Iko boy do hono tasong na Apostol Paulus na poso ni dia patah do. Na pinili ni dia patah. Omma amang do taminang luar biasa do. Luar biasa do kan amang do taminang isi hita. Sangat luar biasa. Kita ini adalah hamba-hamba Tuhan. Kita mah na poso di patah. Allah di dangga be halatlah sembarang kita be. Kita ini bukanlah manusia sembarangan. Gini-gini pun aku amang do taminang ko doho do tado sono piau amang. Mana po sendiri batado. Molo pe pasisi roku songono amang, ai na po sendiri batado au. Molo pe amang do tanong barkarejo au dohono setebita mamumungut akka dohono barang-barang bekas na po sendiri batado au. Molo pe amang do tamu inang dohonon galuk pagi au kemanogot jam 4 pagi keluar membuat mobil mula kau 1 jam 12 na boso di patado au. Molo pe amang gali-gali au aci-aci tak ku pakai gali-gali penggul hudang boy mardela nau be manang gudang akasa itu na boso di patado au. Iman yang si dohonon datu kita. Jadi kita ini bukan sembarangan orang. Gini-gini kita amang dotamina kita ini adalah hamba Tuhan. Gini-gini kita ini adalah amang dotamina kita adalah dikuduskan oleh Tuhan. Napi na pulik ni debata. Nang pesongonon tampakku. Nang peso pola uli tapaki. Nang peso pola tampan tapaki. Nang pola songon dia pe akan na diau. Na poso ni debata doa. Ima na jok nasi.
Ala amang do taminang molo taparon eme ate molo eme amang do taminang dang lapung nahita. Molo tapatudos maju tu eme. Dang lapung nahita. Bodi na dingkat dihita. Naung pinapulik siyan aka lapung na. Ay songonaw na julo do mga aha mabating manabi. Molo makipas molo taboto ngasay mapanen kan. Ay makikodikipas do eme kan. Asa buah papulikon aka lapung na. Imahita. Oma boni na dinggan na dipapulik siyan aka lapung na. Jadi dang lapung-lapung na hita. Alani taing kok mamang do tamina. Kita ini adalah hamba-hamba Tuhan. Jadi molo disukun hala ita ise huita ikut alus tatamai. Na boso ni debata do hita. Na pinapulik ni debata manang ise pe hita mang do tamina. Alani damang do nang donga sa porsa songonima nang taringot tu Yesus. Isi do Yesus sih. Masih takas do di patorang Apostol Paulus di bagas saturpukon namang isi Yesus molo sian pardangingo Yesus ima na tubuh siap peparan di si Daud. Ima keturunan ni si Daud. Song tadokon nakin diceritain nakin date ima nakin digincangi masih jelas do sisilan di Yesus. Jala takas do paturon di Yesus boy do tajahan do di Matius sedai. Oma molo sian pardangingo. Alai molo siap patodian damang do dominang Yesus Kristus ima anak ni debata na maraguon mariuton todi nabadia dungehe ibana sian hamatian anak yang berkuasa Oma Yesus na tatomu-tomui jalan nanaing tahalason di pesta Natalon Oma amang do tawina Oma na dipaingot tu hita na parjolo marhite turbukon isi du hita lain dengan tatakas na poso ni debata na pinilit ni debata jalan na pinapulik ni debatado hita salut na napaduahon dung taboto ise hita sonari disukum matu hita ahama ulaota ay do dah ay molonga tapi ngolonga taboto isi dirita pasti do taboto maaha ulaota. Jadi molo disukut di seita sonari aha maulota. Aha do ulota. Dirok diturpukon damang doneng hobar tu statusi. Jala hobar tu pambilito ni. Masih takas do di si ulaun Apostol Paulus. Didok si Apostol Paulus ulaun na imaha maberitahon berita nauli na sia debata. Oma ulota mang dotrina. Songon halak nau jino ni hita, songon halak nau pinanulik di debata, laos ido ulota memberitahon berita nauli. Marite akar ragam ni ngoluta, marite akar ragam ni akar profesita, marite akar ragam ni akar parkarejota, marite akar ragam na adong di hita, di somma di joita. Jadi sotung adong na somma boto ulon na mang dotabina. Jala sotung adong di ulan na sotiudona. Ikot taboto do ulota, unang ula ulon na so ulon na. Gabe ulon ni halak di ula. Ada gudang songoni. Ulon na dang gula, ale ulon ni halak say uloy. Hape ulon na pokok dang di ula. Adong do petahe amang do taminang molo songoni di hita dang ate. Bagi do hami ma unang masongoni ita. Daoma akan songoni sian hita. Oma na paduahon. Na patuluan damang do deinang di dok tu hita. Molo taputiki siat trupukon jalan naing dohono na tu hita. Di dok na patuluan. Say didongani asini rohado damen ni Tuhani do hita. Ini ditekankan bagi kita pada saat ini. Say didongani asini roha do damen ni Tuhani do hita. Oma muse amang do taminang mase argasian turpukon. Didok say didongani asini roha do damen di Tuhani do hita. Berkat Allah senantiasa beserta kita. Ini adalah suatu pegangan hidup kita amang. Molo pe amang do taminang luja hamu madalani akan ngulu-nguluta dia palatikon.
Loja hamu mangadobi akka parasahiton muna nama dogopi akka pardaging umunay alay di dokter kita. Tuhan berserta kita pada saat ini tetap dia. Ngolo pihamu amang do tawinang ikon hirhodok muna. Ikon dopa muna akka udan. Ikon ditinggang udak kamu makarejo. Ikon ditinggang lasniari hamu karejo. Alai ingot amang do taminang berkat Allah senantiasa berserta kita. Molo pe imang amang do taminang di perkarijoan hamu ikomadoban akka padosak-dosak ni akka pimpinan na pinangido alai do ikon muna mamang berkat Allah senantiasa berserta kita. Alana molo nunga songono namang do taminang dang pola be adong tahu tadi kita. Jadi jangan ada lagi takut kepada kita di dalam menjalani kehidupan ini. Aisai didongani Tuhan itu kita. Jadi adong jamina sia Tuhan itu kita. Ima padongani honna. Tabolus ragam dia kena masai. Alai sai didongani asini roha do damini Tuhan itu kita amang do taminang. Contoh nama jo amangate. Tak bilang-bilangi majo manang tarimangi mulak majo hitam memori di Madalana Ningoluta di tahun 2022 wonate. Alana tokin nai tabulus nama ate. Artinya pigari nai nama tabulus. Molo tak kira-kira majo amangate. Siapa dapotata tua kapangluarta. Ibu do hita te. Marpesta do hita. Maradat do hita. Molo tak bilang-bilangi sedih do hita. Itu fakta dohonon nasaon laong kosta lautusan omahaumion ni debata. Inilah selalu berkat Tuhan itu. Contohnya ulota hola manubir do. Ada setabi kita bang. Orang nomor 33 do kita. Alai boy do saluda boy tatopang di pardalan Nggoluta satu tikyon. Satu tanggal 10 Desember. Boy kita. Sedih ini yang mau dikatakan bahwa Tuhan berkat Allah itu senantiasa bagi kita. Ima amang do taminang di paingot kita di tupukon dapat tuluan adorang so tapes tahun Natal area tutubu di tanggal 25. Naparpudi napaupato namang do taminang. Songon topik ni bunggut tama sedarion di dokon. Tomu maibana na pinarbaga ni Jawuba. Omma topik ni minggu tas sederon. Nasomal amang dot tamuinang akan nama nomuon ngabwasti taboto ate songo dia manom nomu. Nagabi persoalan na pergabi persoalan na nama nomuon ahado si para diota manom nomu Tuhani. Anggo manom nomu taboto dusdi. Alai persoalan na so dia do paradihon manomo. Dia do na rumikot. Alana damang do denang molotaida manang di dia peluat na masa galut jupang ari Natal songo sinuaingon sibuk do hita paradihon ita hamang sibuk do tahita paradihon pasti sibuk do hita paradihon akka pardomuan tusi. Lo jado hita sudi. Olo do hita ganup tokin. Manang 2 hari seminggu masuk tu salon ido tahinang. Molo dia bulan Desemberon. Olo do hamu 2 hari mang alat taba pesta bateo. Olo do hamu 3 hari salon nate. Masuk tu atu salon nate. Ido tahe amang ainang. Anggo tu hami amang oda sepola perlu aku salon tok sisir sae ido. Lo jado hita. Loja binereng jala habis akan habis. Sehingga Natal boy do gabe bergeser amang do taminang di jamat tasonarion. Ira nampak pesta adat do ima namar Natal. Nataparade ima lobi nataparade gumunang do gope ruhut pardur. Gumunang do peda taparade amang do tominang lau manom-nomu ima haroni Tuhani ima rut pardur isaranaha pahean
si pangano dohot aka lan asing hapeng nian na rumikot amang dot inang di pangido tu hita ima ruhut parbagas do so na didok ni edeta di nomor buked de nomor 30 sia te behado pancaloku na behado pancaloku ho otuaki na disukut do hita di buked deta nomor 30 sia alani saya adong do sudah namarnata lamang do taminang ala soarong payan na baru yesoi mor las ni rohana ala soarong akka baju-baju na baru do takkan asik hape di dok do di buku edeta nomor 360 ayat 3 ay di dok di si hujahama ima buku deta nomor 360 ayat 3 unang dok na pogos iba na mariba bajuki dang bajum di ber Jesus dilului do rohami ido di dokon unang dok na pogos sau maribak bajuku hape ngaha do dilului Jesus rohata do amang do taminang alanya mo kadonga sa porsiaw di bagas Kristus molo di doksoni dang bajum di ber Jesus alay di lui do rohata dang namandok nasorikot akapahean namang do tawinang dang nasorikoti dang namandok nasorikot akarut pardur riko doi alay unangi nagabe na rumikot alana didok do amang do tominang dilului do rohami didok di buku edeta nomor 3 rasio podomi dilului do roham omma amang do tominang atong molosongri song topik ni minggu ta senarion tatomu ma Jesus sibaluai ala dilului do rohata tatomu ma Jesus sipalua hajol mai na pinarbaga ni jahubai di bagasan rohana uduk di bagasan rohana yas roha na marhabadion asa cupang dihita aka lasni roha natape gudang niaka sibuluson di tonga-tonga ningoluta amen martang yang maita mulai mati Tuhan di hatam nang bigi hami dia palatikyon pasu-pasu mai dihami jalalo pokot bagasan rohana bibe asa di parbuyehon hatami parbuye naglinggan parbuye na tonggi di tonga-tonga ningulu nami di namadalani aka ari-ari nami nahubulus sami lani parade ma rohanang pikiran nami marhiti to di berbadia di nama nomu managam harum na paduhalion ni ali Tuhan ay harumi mabuan akalas ni roha do dihami alay na sipata jupang akka pamikiran na sumangat tusi ali Tuhan gudang do hal mapangatusyon iya harumi na paduhaloni mabuan akka arsak ni roha hape di harum na perjulu nunga di patari daw kosong dia do las ni rohanami marite asini rohami alani pakulingi hami ale Tuhan laho paradion diri nami ay nunga di padar rohami di arite hatami di patakaso do hami isi do hami ale Tuhan hami ima akan aposo ni di batap na pinilikmu ale Tuhan na pinapulikmu siya nakadosa molo nunga hutadahami songo dia do ulon nami molo pe ikon gudang hakahamolon hasusahan na hudupi hami di pardalan ng ulungon do di tonga-tonga ni keluarga nami parkerjon nami alay unang iya lito ang mangabat di hami gabi parbarita na uli di tonga-tonga ni ngulo nami sa luhut na asa ima ali Tuhan song topik ni minggu nami dia palatikon ima manomu harom di bagasan rohanami asa utamu hami mar
Ho ali Tuhan di bagasan rohana uduk. Utamu hamima di bagasan rohana yas. Jala utamu hamima di bagasan roha nama habadion. Asa ima cupang nama alas roha. Atau ngali Tuhan pasu-pasu masalu tuas ni uriam. Sian wilayah sada satu wilayah 10 itu. Asima roham dongani parmahani padau aka parmahan jala leon aka hipason molo jupak pe ali Tuhan di tonga-tonga ni aka parsahiton di tonga-tonga ni ruas ni uriam pasu-pasu aka obat na pinangan na asa ali Tuhan ubolu sami di tahun 2022 na satokin naing ubolu sami asa boy hami di bagasan hipason doh las ni roha atau mulai ati madiho Matangiang du ilig nami marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus martangyak kami Tuhan. Amin. Tau du tima museng mari dihita laos tapapaung ma piliata.
Ayat 2 honanina majo mangedehon. Ayat 3 kita mamajo mangedehon. Para raton marajon nai toto Aidung salputikion nama supetu surgoi Do tau lima tu hatta lautusi Molojo oni tuata Makado arni musta Di mana sini rohana Taulakon ayat sada sudi mehta. Atau usun ayat 2 cocok kita saluna. Tatangnya koma piliata tuadopani debata martangi yang mahita. Ale debata amanami nadi bano gijang hodo harwani salu sileon leon nadingga do nasa ulibasa namaulutus. Upasatami masian nanilomi tuhami pilihan nami tuho. Saya jalo mai gabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jalaramoti. Asal parsia kami pilihanon pati bulhon harjamu di tonga-tonga ni uriam doh di portibion. Buhai marohanami marite-hite to dim. Asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam kirgir hami mandok mau liate tuho marite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di bano gijang say pinarbadia magwarm. Say Roma harajaon mo se saut malomoni ram di bano tongon songon na di bano gijang. Lehom matuhami serun hanguluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami di dosa di dongan namar dosa Tuhan. Una kami togion tu pangucunan
palua mahami sian pangako. Mahamu di bagasad dame jalahmu ma pasu-pasu siat debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu. Di sondako Tuhan debata ma bohina Tuhamu jala asima rohana midahamu. Di dopakko Tuhan debata ma bohina Tuhamu jala di pasorma todina Tuhamu be. Oh